Цӕгат Ирыстонӕн 2019-ӕм 2021 фыццӕгӕм азты федералон центрӕй радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты арӕзтадӕн. Ныхас цӕуы сывӕллӕттӕн фараст ног рӕвдауӕндоныл, ныр чи ис, уыдонӕй та цалдӕрмӕ уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ бафтауыныл. Бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ республикӕйы хицауад фӕнд кӕны рӕвдауӕндӕттӕм рад фӕкъаддӕр кӕнын. Уый тыххӕй дзырдтой Мӕскуыимӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг. Видеоконференцийы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голикова ныхас кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ ӕмӕ куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕимӕ. Дзырдтой социалон фарстаты тыххӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг ис ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты 60 процентӕн. Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад арвыста Уӕрӕсейы рухстауынады министрадмӕ документ. Уым фыст ис сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн уавӕртӕ саразыны курдиат. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕм сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 3000 сывӕллонӕй фылдӕр.